I have a dear friend. Tē vai ra tōʻu hoa maitaʻi roa. E ʻorometua haʻapiʻi māramarama nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru tei faʻatuhahia. E rave rahi puta tāna i pāpaʻi e hau atu e pipi fafauhia nā Iesu Mesia. ʻUa haere ʻoia i te fenua moʻa e rave rahi taime nō te ʻāmui atu i roto i te mau putuputuraʻa, arataʻihia e te mau ʻaivanaʻa o te māʻimiraʻa e te faʻaori haereraʻa i te mau rātere. ʻIa au i tāna parau, i te taime atoʻa e haere ʻoia i te fenua i reira, Iesu i te haereraʻa e faʻahiahia roa ʻoia, i te mea ē, pāpū maitaʻi ʻua haʻapiʻi mai ʻoia i te hōʻē ʻohipa ʻāpī, te māere, te ʻumerehia, nō niʻa i te Faʻaora, tāna e tāviniraʻa i te tāhuti nei i tōna ʻāiʻa here. Te faʻahiahia tā tōʻu hoa e faʻaʻite nei, i paraparau ai, nō niʻa i te mau mea atoʻa tāna i ʻapo mai, e au ia i te maʻi peʻe. E ʻua riro te reira māereraʻa ei mea faufaʻa i roto i tāna mau faʻaotiraʻa rarahi, e tāna mau ʻohipa ʻaivanaʻa i roto i tōna oraraʻa. ʻA faʻaroʻo ai au i tōna mau ʻiteraʻa rau, e te fāriʻiraʻa i tōna ʻoaʻoa rahi, ʻua feruri au i te māereraʻa pae vārua o tā tātou e nehenehe e tiʻa ʻia fāriʻi nō te ʻevaneria tā Iesu Mesia i haʻapiʻi, e te taʻa-ʻē-raʻa te reira e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa ei pipi, e i roto i tō tātou tere e tae atu ai i te ora mure ʻore. Te māereraʻa tāʻu e parau nei, ʻo te manaʻo ʻoaʻoa ia, te ʻāʻau, te faʻahiahia, ʻaore rā te māere, e vai ra i roto i te mau taʻata atoʻa e faʻatumu i tō rātou oraraʻa i niʻa i te faʻaoraraʻa e tāna mau haʻapiʻiraʻa, e ʻo tē ʻite nei mā te haʻehaʻa i tōna vairaʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Nā te huru manaʻo māere e faʻauruhia e te Vārua Maitaʻi, e faʻaitoito i te ʻanaʻanatae rahi, ʻia ora mā te ʻoaʻoa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Tē vai ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa e rave rahi faʻaʻiteraʻa nō teie huru. Te perofeta Isaia, ʻua faʻaʻite hōhonu i tōna māuruuru rahi i te Fatu nā roto i tōna ʻoaʻoaraʻa iāna. Te feiā tei faʻaroʻo ia Iesu, i te pororaʻa i roto i te tunato nō Kaperenaumi, te māere nō tāna haʻapiʻiraʻa tumu, e te mana ʻa haʻapiʻi ai ʻoia i te reira. Taua ia mana, tei ō i roto i te mau uaua o te māfatu o Iotefa Temita, ʻa taiʻo ai ʻoia i roto i te Pīpīria i te tahi mau ʻīrava o te pene mātāmua ia Iakobo, ʻo tei arataʻi atu iāna ʻia ʻimi i te paʻari o te Atua. E tōʻu mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻahiahia-mau-anaʻe-hia tātou e Iesu Mesia, e ʻanaʻanatae rahi atu ā tātou nō te ʻohipa a te Atua, e ʻite tātou i te rima o te Fatu i roto i te mau mea atoʻa. Hau atu, tā tātou tuatāpaparaʻa i te mau parau a te Atua, e mea faufaʻa roa aʻe. Tā tātou mau pure e mea hinaʻaro-mau-hia aʻe, tā tātou haʻamoriraʻa e mea tura aʻe, tā tātou tāviniraʻa i roto i te pātireia o te Atua e mea itoito aʻe. E tauturu teie mau mea atoʻa ʻia pinepine aʻe te mau faʻaʻiteraʻa a te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, e haʻapuʻehia tō tātou ʻiteraʻa pāpū nō te Faʻaora e nō tāna ʻevaneria, e tāpeʻa mai tātou i te Mesia ora i roto ia tātou, e ora ai tātou i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻaʻahia i roto iāna, e ʻia patuhia i niʻa iho iāna, e ʻia pāpū ʻoutou i te parau faʻaroʻo, ʻia rahi atu te reira mā te haʻamaitaʻi. ʻIa ora anaʻe tātou mai te reira i te huru, e hau atu ia tō tātou ʻāueue ʻore i te pae vārua, ʻia parauhia, pāruruhia i mua i te herepata o te tauʻa ʻore i te pae vārua. E faʻaʻite mai te reira huru tauʻa ʻore nā roto i te moʻe marū noa raʻa tō tātou ʻanaʻanatae ʻia hōroʻa hope roa ia tātou i roto i te ʻevaneria a te Fatu. E haʻamata te reira, ʻia manaʻo anaʻe tātou ē ʻua roaʻa ia tātou i te ʻiteraʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa ʻia ʻoaʻoa tātou i roto i teie oraraʻa. E nehenehe e parau nā taua manaʻo māuruuru ra e tūraʻi ia tātou ʻia haʻafaufaʻa ʻore i te mau hōroʻa o te ʻevaneria. E nā roto i te reira, e haʻafaufaʻa ʻore tātou i te tomo tāmauraʻa i roto i te mea faufaʻa aʻe o te ʻevaneria a Iesu Mesia, e i te mau fafauraʻa tā tātou i rave. Nō reira, e faʻaātea marū noa rā tātou ia tātou i te Fatu, mā te haʻaparuparuraʻa i tō tātou ʻaravihi ʻia faʻaroʻo iāna, te riroraʻa atu tātou ei taʻata tauʻa ʻore e e haʻapaʻo ʻore i te faufaʻa rahi o tāna ʻohipa. I reira te manaʻo tūrorirori nō te mau parau mau i fāriʻi-anaʻe-hia e tomo ai i roto i tō tātou vārua e tō tātou ʻāʻau. E naʻohiahia ai e tātou i te mau faʻahemaraʻa a te ʻenemi. ʻUa pāpaʻi te ʻorometua Aiden Wilson Tozer, e Keretetiano ʻoia, te manaʻo māuruuru iāna iho e ʻenemi pohe ia nō te mau huru tupuraʻa atoʻa i te pae vārua. E ʻere ānei ʻo terā mau te ʻohipa i tupu i niʻa i te nūnaʻa o Nephi, tau taime riʻi noa i muri aʻe i te fānauraʻa o te Mesia? Iti noa atu rā tā rātou māere i te tāpaʻo e te piri nō te raʻi mai, mā te tiʻaturi ʻore i te mau mea atoʻa tā rātou i faʻaroʻo e i hiʻo ra. E mea nā reira ʻo Tātane i haʻapaʻo ai i tō rātou mata, e ʻua arataʻi ia rātou ʻia manaʻo ē, Te parau nō te Mesia e mea maʻamaʻa, e te faufaʻa ʻore. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, nā roto i tōna here fāito ʻore e te hope ʻore, e mā te ʻite i tō tātou huru taʻata nei, ʻua haʻamau te Faʻaora i te ʻēʻa e ora ai tātou, e topa, e ʻore ai tātou e topa i roto i te herepata o te taoʻa ʻore. I te pae vārua, e hōroʻa mai te tītauraʻa a te Faʻaora ia tātou i te hiʻoraʻa ʻaʻano, ʻa hiʻo ai tātou i te ao fifi tā tātou e ora nei, ʻa haʻapiʻi mai i te mau mea nōʻu nei e ʻa faʻaroʻo mai na i tāʻu mau parau, ʻa hahaere hoʻi i roto i te marū o tōʻu nei Vārua, e noaʻa ia iā ʻoe i te hau i roto iāʻu nei. ʻA fāriʻi ai tātou i teie aniraʻa a te Faʻaora, tē faʻaʻite ra ia tātou i tō tātou haʻehaʻa, tō tātou hinaʻaro ʻia haʻapiʻihia tātou e tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia riro hau atu mai iāna te huru. E aniraʻa atoʻa ʻia tāvini iāna e aupuru i te mau tamariʻi a te Atua, tō tātou ʻāʻau atoʻa, mā tō tātou pūai, te manaʻo e te itoito hoʻi. Te tumu rahi i roto i tō tātou tautoʻoraʻa nō te tere, ʻo nā faʻaueraʻa rahi e piti ia. Te here i te Fatu tō tātou Atua, e te here i tō tātou taʻata tupu, mai iā tātou iho. Tei roto te reira i te huru hanahana o Ietu, e ʻua ʻitehia te reira i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, ʻa tāvini ai ʻoia i te fenua nei. Nō reira, ʻia hōroʻa anaʻe tātou i tō tātou, ia tātou mā te hinaʻaro mau, e mā te manaʻo pāpū ʻia fāriu atu i niʻa iāna, e ʻia ʻapo mai, nā roto mai i tōna hiʻoraʻa maitaʻi roa, e haʻapiʻi mai ia tātou ʻia ʻite maitaʻi aʻe iāna. E tupu tātou i te rahi i roto i te ʻanaʻanatae, e te hinaʻaro ʻia tuʻu i roto i tō tātou oraraʻa te faito hopeʻa, e nāhea e tiʻa ia tātou e ora, te hiʻoraʻa e tiʻa ia tātou e faʻaʻite, e te mau faʻaueraʻa e tiʻa ia tātou e haʻapaʻo. E noaʻa atoʻa ia tātou te hāroʻaroʻaraʻa, te paʻari, te huru hanahana, e te aroha hau atu i te Atua, e i tō tātou taʻata tupu. E nehenehe au e haʻapāpū atu ia ʻoutou e pūai atu tō tātou ʻaravihi, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou hinaʻaro ʻia haʻa mā te parautiʻa e te itoito ʻia tāvini iāna e ia vetahi ʻē. Hau atu ā, e rahi aʻe tō tātou ʻāʻau mēhara nō te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau tāmataraʻa tā tātou e faʻaruru i roto i te oraraʻa tāhuti nei, e riro mai ei tuhaʻa nā tō tātou haʻamoriraʻa mau. Tōʻu mau hoa here, tē haʻapūai nei teie mau mea atoʻa i tō tātou faʻahiahia pae vārua o te ʻevaneria, e tūraʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo mā te ʻoaʻoa i te mau fafauraʻa o tā tātou i rave e te Atua noa atu i roto i te mau tāmataraʻa. ʻOia mau, nō te faʻatupu i teie mau mea, tē tauhia ia tātou ʻia utuhi ia tātou mā te hinaʻaro mau i roto i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora. Mā te faʻaitoito ʻia tuʻu i tōna mau huru tumu i roto i tō tātou huru. Hau atu ā, tē tauhia ia tātou ʻia haʻafātata atu iāna, nā roto i tā tātou tātarahaparaʻa, mā te ʻimi i tāna faʻaoreraʻa hara e tōna mana faʻaora i roto i tō tātou oraraʻa e te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. Te Fatu iho tei fafau mai ē, e arataʻi ʻoia i tō tātou haereʻa, mai te mea e tiʻaturi tātou iāna, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, te ʻiteraʻa iāna i roto i tō tātou mau haereʻa atoʻa, e mā te ʻore e tūruʻi i niʻa iho i tō tātou iho māramarama. ʻAita i maoro aʻenei, ʻua fārerei atu vau i te hōʻē taʻata ʻo Wes tōna iʻoa. ʻUa fāriʻi ʻōna i te aniraʻa a te Mesia e haʻapiʻi mai nō niʻa iāna e i tāna ʻevaneria, e ʻua haʻamata i te faʻahiahia i tōna here i muri aʻe e 27 matahiti i te faʻaātearaʻa e te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻUa parau mai ʻoia iāʻu ē, i te hōʻē mahana, ʻua fārereihia mai ʻoia e te hōʻē mitionare nā niʻa i te Facebook, ʻo Elder Jones tōna iʻoa. Tei ʻāfaʻihia nō te hōʻē taime poto i te tuhaʻa fenua Wes. Hou ʻa haere atu ai ʻoia i roto i tāna misiōni i faʻataʻahia i Panama. I te toparaʻa Elder Jones i niʻa i te hōhoʻa o Elder Wes, mā te ʻite ʻore e mero ʻoia nō te ʻĒtārētia, ʻua fāriʻi ʻoia i te faʻaururaʻa e te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻite, ʻua tiʻa iāna ʻia fārerei ʻoiʻoi iā Wes. ʻUa faʻaʻohipa vitiviti ʻoia i taua manaʻo ra, e ʻua māere roa Wes i taua fārereiraʻa manaʻo-ʻore-hia. E ʻua haʻamata aʻera ʻoia i te ʻite ē, tē haʻapaʻo ra te Fatu iāna noa atu tōna ātearaʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. Mai taua taime ra, ʻua haʻamata Wes e te mau mitionare i te ʻāparau pinepine. ʻUa hōroʻa Elder Jones e tōna hoa mitionare i te mau ʻohipa tāviniraʻa tāhepetoma, e i te mau parau poroʻi pae vārua ʻo tei tauturu iā Wes ʻia fāriʻi faʻahou i tōna faʻahiahia nō te Faʻaora e tāna ʻevaneria. ʻUa faʻaʻama faʻahou te reira i te ura o tōna ʻiteraʻa pāpū nō te parau mau e nō te here o te Faʻaora nōna. ʻUa fāriʻi Wes I te hau nō ʻō mai te faʻaao, e ʻua noaʻa te pūai i tītauhia e ana nō te hoʻi mai i roto i te ʻāua. ʻUa parau mai ʻoia iāʻu ē, nā taua ʻiteraʻa ra i faʻahoʻi mai iāna i te ora pae vārua e te pae ʻāehuehu, e tei tauturu iāna ʻia vaiiho i te mau manaʻo peʻapeʻa i haʻaputuhia i te roaraʻa o te mau matahiti nō te mau ʻohipa fifi tāna i fārerei. Mai tei parauhia i niʻa e tōʻu hoa ʻorometua māramarama, tē vai noa ra hoʻi hōʻē ʻohipa māere e te ʻumerehia. E ʻapo mai nō Ietu, nō niʻa ia Ietu Metia e tāna ʻevanelia. ʻUa rave te Fatu i te mau fafauraʻa māere mau nō te mau taʻata atoʻa, tae noa atu ia tātou. E ʻimi nei ʻia haʻapiʻi, ʻia haʻapiʻi mai nō niʻa iāna, e ʻia faʻaō mai tāna mau parau i roto i tō rātou oraraʻa. ʻUa parau ʻoia ia Enoha, inaha, tei niʻa iho tōʻu vārua ia ʻoe. Nō reira, e faʻatiʻa vau i tā ʻoe atoʻa ra mau parau. E haere ʻē atu te mau mouʻa mai mua atu ia ʻoe, e tīpuʻu ʻē atu te mau ʻānāvai pape i roto i tō rātou taheraʻa. E ei roto ʻoe iāʻu nei e pārahi ai, e ei roto vau ia ʻoe. Nā roto i tōna tāvini, te ariʻi Peniamina, ʻua parau ʻoia, e parauhia ʻoutou ei mau tamariʻi nā te Metia, ʻoia hoʻi tāna mau tamariʻi tamaroa e tāna mau tamahine. Inaha hoʻi i teie mahana ʻua faʻafānau-vārua-hia ʻoutou e ana. Nō te mea tē nā ʻō mai ra ʻoutou ē, ʻua faʻahuru-ʻē-hia tō ʻoutou ʻāʻau nā roto i te faʻaroʻo o tōna iʻoa. Nō reira, ʻua faʻafānauhia ʻoutou e ana, e ʻua riro ʻoutou ei mau tamariʻi tamaroa, ei mau tamahine nāna. Nō reira, tītau ai tātou mā te ʻāʻau tae e te tāmau maitaʻi ʻia ʻapo mai nō niʻa i te Faʻaora, e ʻia peʻe i tōna hiʻoraʻa, tē parau fafau atu nei au, i tōna iʻoa ē, e pāpaʻihia tōna mau huru hanahana i roto i tō tātou vārua, e tō tātou ʻāʻau, e riro hau atu tātou mai iāna te huru, e haere hoʻi tātou e ʻōna. Tōʻu mau taeaʻe, e mau tuahine here, tē pure nei au ʻia vai faʻahiahia noa tātou e Ietu Metia, e tōna here hope, te mure ʻore, e te maitaʻi roa. ʻIa tiʻa i te haʻamanaʻoraʻa i te mau mea tā tō tātou mau mata i hiʻo, e tā tō tātou ʻāʻau i fāriʻi, e haʻamaraʻa i tō tātou faʻahiahia i mua i te tūtia tāraʻehara a te Faʻaora. ʻO tē nehenehe e faʻaora ia tātou i tō tātou mau pēpē pae vārua e pae ʻāehuehu, e ʻa tauturu ia tātou ʻia haʻafātata atu iāna. E mata ana tātou ʻia ʻoaʻoa i te mau fafauraʻa rahi e vai ra i roto i te rima o te Metua e ʻo tāna i faʻaineine nō te feiā haʻapaʻo maitaʻi. Nō ʻoutou te pātireia e te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te reira ra, nō ʻoutou ïa, e nā ʻoutou hoʻi te mau taoʻa rahi mure ʻore ra. E ʻo ʻoia ʻo tē fāriʻi i te mau mea atoʻa mā te māuruuru e faʻahanahanahia ïa. ʻO Ietu te tāraʻehara o te ao nei. E teie tāna ʻĒtārētia. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te mau parau mau i te iʻoa faʻahiahia mau, te moʻa, e te rahi o tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.